Hatice. Sen yuklaysın. Yuklay harbiden. Hatice. Uyan. Ne oldu? Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Sana da hayırlı olsun girdim yana öyle kızım. Hatice bizde Spider-Man'i seviyor. Spider-Man'i. Spider-Man'in endi yanında öyle. Va, bakınız Spider-Man. Sen korkmaysın ondan yok. Spider-Man'den korkmaysın. Seviyor onu pek. Nazlı uyandırayak. Nazlı. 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 Uyan. Nazlı. Bak. Bu Nazlı uyandırmak pek ağır. Nazlı. Kızım ben size anda sabahlık hazırladım. Yunus aşamaya. Ne diyeyim o sabahlık? Nazlı. Tantikaran yuklayacaksın. Tantikaran yuklayacaksın. Tantikaran sen yuklayacaksın. Sen yuklayan. Bu yuklama pek seviye bu balacak. Nazlı. Nazlı. Татака жойылды сачыларын үчүн эле кызым. Хана я татака бизди. Татан ким сиви бизди токтоп хана. Насы дур бахай. Ким нерес? Ой сиви бизди. Онда Винкс онда эле кызым дур бахай. Балачак ора кустири. Флора, флора. А, он надо флора, флора. У хазы жаг надо флора. Назлы бизди флора сиви. Хана назлы. Хана. Назлы. Хана он. Назлы, Назлы, уян, сабах шерифлер хайрлы олсун. Мене бе бунда уклайм. Уянды, ачты козну? Як, бунда уклайм. Хапаты генен доле? Мен юхлайчам, дейл. Мені тименіз, мен юхлайчам. Ана. Хатиче, брах оны, брах. Брах, біз шыне онда парах, шыне десе. Шыне гадыклары, гадыклары, гадыклары. Осын уяныр, уяныр, уяныр. Яхшы. Тикаранда юғыласын, біз барып қатты Эльмазы ұяндырайық, яхшы? Ана, Эльмаз Гериханы юғылайда. Ох, піше байлар ғалеба. Йоқ, Герихан ұянды енді, ұянды. Хатиче, тиме оны. Эльмаз юғылайда ғалеба. Тоқта, юғылай ғалеба, Хатиче. Эльмазжың бізде. Бұ кім, қызым? Бұ кім? Эльза. Эльза. Эльмазжың дан юғылай ғалеба. Хана варай, он уяндрай тут. Эльмаз. Гузлирай, че хур пижепай. Варай, он гадыклай, он гадыклай, он гадыклай, гадыклай. Уянсын, уянсын. Герихан, сены да гадыклай вару, ле? Уянды, уянды. Эльмазжих не Герихан, Эльмазжих не Герихан. Баладжихлар, и эпонозе, сабашерфлер хайрлы олсун. Сана да хайрлы болсун. Сау! Ой, сау ол менің бала жоғым. Кіп менің бала? Мен сізе азырладым сабалық. Азбарда сабалық ашыжамыз. Юрдыз. Тоқтаныңызда Назлы принцессамыз юқлайдан. Назлы ханым. Назлы ханым ұяныңыз. Сабалық сізе енді азырладық. Сізтесін юқламақ? Штик, бу Назлы ханым бізде өле балачақлар. Пек болдыра ғалба, он жүн чоқ ұйқа. Біз кеттік, юрнус, Хатиче, юрнус. Біз кеттеміз. Ой, шылиым бір. Назлы. Бақсин, бақсин, юхлай да юхлай. Юхлай да юхлай. Барайым, оны гадықлайым, гадықлайым. Яқсы. Турасын? Угу. Олды уяндын? Угу. Ханым бақ көзіме. Бақты. Демек уянды. Юр, мен онда сабалық асырладым, азбарда ашыжамыз сепміз. Үзелі ға? Там. Юр. Отырныз, отырныз. Бақыңыз, мен сізе сабалық асырладым. Еваш, ама чайник сыжақ. Келініз сепніз отырныз абында. Менім қаршыма епсі отырсын. От мекті шын кетіржем тоқтаныз. Тоқтаныз, тоқтаныз, мен да сіздің тарелкалар кетірмей, сау тарелкалар. Бал. Хана сөйлегеніз мұна бұл не ерші? Е. Бұл колбаса, яда сүджу. Колбаса, яда сүджу. Пене,
чипсы серьезные. Помидор. Помидор, это томатес. Бан, бебия, спинер. На заблизом, а Оля Гузель мен билетом без игири каспарда. Я помню, как хвалта. Шемесе кетерым тоқтан старелкалары. Он тебе пексите хотят, да, Гузель? Она цвета бас. Она солю варевся колбасу шамасы. Шыни мен кетерым тарелкалар. Назы ада халдарын себе. Шыни мен кетерым тарелкалар тоқтан хашқылар еді білмейм не үшін Филжанар кетірдіп отмек кетірейм тоқтан сыпчақ мұнда бар ве сізе ерші епарым я вас сөйлі тұтма читаша аша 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 мұны сәпсіні да бөтін алу сөзі бөтін алу бар аша аша мұнда олду ане ойында Бағыныздан бейді ұшарай. Мен да. Әң әлбәс жүмін сәгін. Қатты жүрім ән. Ерхан, сен мұнда әкші ашайсыз. Мұнда олсын. Мұнда әлмәсі жүрікім да олсын. Апас! Апас, сөпі сөпті апна. Апас, сөпі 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 Где Сахо? Сахо. Севеса на меня, Гейхан? Баху. Бызда хочу гарпан. Где он бы меня чипчичек лену? Бызда. Матчи бы леру лену? Я шлифа. Надо дагаться на горы. Маха, ты же сама. Ким нести у нас наша сын. Понял, с кем я теперь хочу фармезан. Салхын ама авасы тікірімі, да? Терестейсіз мен сізе қоян. Герекан етші әнді, йо? Әстір әйбетін. Мұна сәсіңка. Әкетіне. Әкетіне. Әкетка. Мұна да әкі. Әкі. Олды, мен анадым. Етсін екшір. Мұна да қалсын. Мұна да. Герекан ада қалсын. Мұна да. Сама, темірді қоян. Мұна Қызым. Пенірде қояйым, Хатидже? На, Яша, бұшу. Яш. Пенір істемейсің? Яш. Өлі істемейсің, чай құйын. Қыялыны пенір. Не дегіл? Қыяр. Қыяр несі. Пенірде гүл қыяр істеймін, керек айтма. Өтмеджік. Өтмеджік. Керек ана өтмеджік. Нас давай рухмейчик или мазал? Она герман с теми. Нас и сизбеген, нас? Пек. Азбарда гузели, ли? Ашамах? Кунешчик, он да, а вас и пек гузели, сижахта дегали, ли? Аса керек сабахта на шамах, альба азбарда. Чай. Я ваш, я не он долго. Керек, она пека рода сухта. Хуялась, хуялась. Епс не хуярм чай. Она мана да хуялась, чай. Я буну не олдуғыны кем біле? Сары яқ, өле? Еретілмеш сары яқ, доғыру. Кем оны япты? Ана. Сіз яптыңыз, мен ереттім сұн, доғыру? Ана, қақыр жақ. Хияр жықты, хияр. Мәлмаз жықашыны хияр да хияр. Біз бүгін өле істедік, азбарда япмақ, өле? Қызым, сабалық. Мен өле істедім, дүшіндім мен сізе, азбарда сабалық азырламақ келетім. Өле, азбарда ашамақ, кер гүзелі өлі язда. Чүнке қышта, суық олғанда, біз еп өвде отырамыз, доғыру қызым? Әй, менің доған күні әрші берейді. Хатиджен доған күні қышта, ер вақыт отырамыз өвде, өлі қызым? Хатиджен ер вақыт доған күні қызым? Бізден отырамыз, ана бізге бір кірі. Сен жаптың? Не жаптың? Еваш, еваш. Ана, нәсі тұтырды шыңғавик? Снеговик, хар-баба, хар-баба, хардан-баба. Қызым, сен өзің сөз ұныттың? Хар-баба. Білмесіздім. Сен білерім, сен ұныттың өлі қызым? Кеме верейін помидор? Мана. Епсіне тікіран-тікіран өлі қызым? Мана. Епсіне қойын. Мана. Епсіне қойын, ерші? Ерекан, сен пенірджік істейсің? Пенірджік істемейсің, пенірджік?
Я не си наша жанхуру, а бу колбасны здесь наша маходу. Карану на узах, оле, козым. Эльмаджик, сана дохуяем, козым, там уже пошли. Харабаш, бахманыз хаты жие. Кел харабашты чита да. Бахай өле керекан. Пек дүлбер көріне, өлі дәрен кіле. Сен білесіңіз бұл видеоны біз қышта баққанда? Өле күзелі өлі жа. Дегеніз, ана кешке қышта дегеніз кешке язылса да, шынды кене отырып өле ашысақ. Керекан, сен бахманда. Керекан. Кириханчиком бахма она, бахма. Тем бахма сан, оду бахма жа. Не давай, мама чебельнер, вам не бахар, чебельнер улы. Чебельнер и дальше хули. Хана бахами, я буну не олду, но кем были? Бал. Кем я хуяем бал? Она, мана помидор. Мана бал, мана бал. Бал? Ага, чика. Бал пек татла, матишлер. Сыши кулса, агар пырти кранчик, потому что не ваш чеку мешан. Она. Харабас мы на бахма. Она, сену на бахма? Она дам хой помидор. Кирихан, сен нечу наша масин? Сен нечу наша масин, Кирихан? Ашаем. Ашайсен? Ашаем. Ашаем, уди, ашаем. Кабаку? И ничего в системе с бяз пинет. Пекли зитлы. Мы с кем? Помидорным пекли зитлы. А у нас пяз пинет. Мама не помидорным. А ты наша бах танцы чем? Мы нам не с кем. Ю, он вот миги я помазан, козам. Он мазданан сой дегы. Вар мазданан сой, гельжек себе мазданан сой не далар. Хуля, козам? Чем была чехлар бельки бахар? Я обельки хабалач хлардо, а шайла раз борда. А нас не бабас не налёгли. Она. М. Я дома мазала. Закрылись. Не, не хазым. Я да у нас ганчивает. Она ман, хазым да бурки сюда. Хуян пинер Гирихан. Бегем мы. Бегли где-то, без пекли. Мы дурные, мы бегем. Даму али тузлу? Она дам помидор. Помидор пекстыдный, сыря? Она очень пекстыдная. А дедесу надо помидор? Надо. Білсем тұрчаке сүйредің помидор. Бірден есіна, бірден есіна. Яқшы? Бер пенірі алайын. Несі беген мен ол пенірі? Ана, мен кемін қыжам. Ну, істемейсің, тұрсың анда, қызым. Не пайма. Ашаныз, біледім сізе етер, сіз тоймадыңыз ғалбі өлі? Біз тоймадық. Сары яғынен бал. Құрт мен үсіне сіліп. Облел верно. Чебельнер то плаши, я на курдун, у вас не курдлер. Я курдун. Для сарья. Сарья хат, да, холодильник не чек. Ты чем? Бузу ладно, чек, или ладно? Япма, япма, Оля Гирихан, япма. Япма. Кирихан, а шлары бунда сук? Она, я почему на бунну, я окумак. Сарья, да я паем, хазам? Я окумак. Сарья, да я паем? Сарья не дан лезетли улы? Сарья не скинули. Сесесу куру бал. Сен кишлерна ма бах агартырши не бул бал кызым. Пекас койжам. Пекас слежем усне отмечек мазлажам. Отзу си назли усне отмечек. Ма. Хатиже харбаш кызым бах не сана. Назда сана бышь я паем кызым абле бал не стесен. Эльмазжик сен стесен абле бал не наше бахма. Сары ягни. А бұны я бұны. Ярысына мен іштім нас. Мен кесерім үшін. Мен де бұнда тешіп, бұнда болып. А, тешіп олса, пек не. Қайт олмай керек. Ана, мұна чекалан қой. Басына чекалан. Айды.
Мен кексеген бұда сарияқ балмын. Амен бау, бау кумак. Нәкшістер нағыр. Амен қатпы. Кешілері нағырт маған да келді ме? Тамақтарды помидор. Бұш оғымы. Тапта. Амен қатпы. Где надо пахнуть? Она вообще кету кавлеп мах. Вау. Вообще кету кавлеп мах. Болтать плохо, сам? Она. Она. Зана. Она. Она же кету кавлеп. Вау, пихтат. Она мне. Зана. Ильхан Пикачу угары болит. Что у нас? Вау. Магихан, пихтатула дома. Магихан. Сана. Она уймаем хаймах. Хаймах? Хатых, ой, ягвар, хаймах. Ягмян окмед. Ягмян окмед, где колы? Чайный зычный сумасын. Мы бегем, мадам. Ничего. Мы бегем, ягмян. А, хур ягни я пойму. Угу. Хур ягни. Угу. Мне манады ягни. Синьо. Ама, ну чем? Бизм балачихлар, бальмим, ничун. Семейлер бал. Татлы бал. Она бу ягни. Без хаймах, ях севем, сулем, хазым. Бу ягни. Бал не ну, хазым. А, бал. А здесь тез хуру сары ях, улем, хазым. Герахан тебе нам бабан татан. Мені манисі. Хатана себе хар бабан. Мен себе сары яху стундем бал. Бабан да улі себе не. Бюклі репсу лі себе хар бабан. Маха дичі сына. Памідорги кет чок чак есмек. Что бегем это? Чунки оле сарьяха, потом балачиха бегем и ритрмеш. Мен не шумем. Ана бабаны сізге, ананы сізге бөлі суфраны доната әзбарда. Языңыз бізге, өле қызым? Каналымызға мес қара, чөл сақлық нен қалыңыз. Бізім видеоларымызды бақтығыңыз үшін, бек чөк сағы олыңыз. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.